Dezenvolvimentu intelijénsia artifisiál lori benefísiu barak, maibé bele sai risku ba estudante sira no sosiedade iha Timor-Leste. Governu presiza kria lei hodi kontrola utilizadór sira ne'ebé la responsavel. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé mak ami prepara ona. Intelijénsia artifisiál ka AI la'ós de'it sai hanesan teknolojia futura. Agora daudaun nia ezisténsia hatudu ona iha moris loroloron iha mundu tomak, inklui iha Timor-Leste. Iha tempu ne'ebé oportunidade no risku la'o hamutuk, pergunta boot ida mosu: oinsá ita prepara an atu uza AI ho responsabilidade? Iha reportajen ida-ne'e, ami sei buka hatene realidade utilizasaun AI iha rai-laran, hodi haree klaru entre benefísiu no ameasa ne'ebé bele afeta sosiedade. Ezisténsia intelijénsia artifisiál ka AI sai kestaun preokupante ba nasaun barak, maski fó benefísiu boot, intelijénsia artifisiál mós lori risku boot ba estudante sira iha prosesu aprendizajen. Dezafiu prinsipál mak dependénsia maka'as ne'ebé bele hamate kbiit hanoin krítiku, tanba estudante sira fasil liu atu sadere de'it ba teknolojia ne'e hodi halo sira-nia servisu eskola. Iha parte seluk, kredibilidade dadus husi intelijénsia artifisiál mós sai dúvida, tanba dala barak la fó sai informasaun ne'ebé loos, nune'e mós bele hamosu prátika plájiu iha mundu akadémiku. Se la iha kontrolu ba konteúdu sira ne'ebé la di'ak, teknolojia ne'e sei fó impaktu negativu ba dezenvolvimentu intelektuál utilizadór sira-nian iha futuru. Tanba intelijénsia artifisiál hanesan ferramenta ida ne'ebé forte tebes hodi fó benefísiu ba sosiedade, maibé presiza mós uza ho kuidadu no ho hanoin ne'ebé kle'an, nune'e bele garante katak nia fó impaktu pozitivu de'it ba utilizadór sira. Estudante barak mak uza ona intelijénsia artifisiál iha prosesu aprendizajen akadémika nian, hodi fasilita no gia sira atu komprende liután sira-nia servisu eskola nian. Depende ita-nia uza no mós ita-nia haree husi buat ida-ne'e. Se karik ita uza ida-ne'e atu troka fali ita, atu nia mak hanoin fali ba ita, nia troka ita-nia kakutak, ne'e labele. Ne'e buat ne'ebé impaktu ne'ebé akontese beibeik iha mundu akadémiku sira agora. Maioria estudante sira uza AI ne'e troka fali sira-nia fatin. AI mak hanoin ba sira, AI mak sura ba sira, AI mak halo buat hotu ba sira. Sira sai fali baruk-teen. AI ne'e buat ne'ebé ke di'ak tebes wainhira ita uza ho responsabilidade. Ita uza ho maneira ne'ebé ke nia mak sei akompaña ita. Labele nia mak troka fali ita. La hamutuk ho mundu ninia avansu. Buat hotu agora presiza AI. Maibé AI sai hanesan ita-nia parseiru, ita-nia parseiru diálogu. Wainhira ita presiza ajuda, ita presiza husu buat ruma. Maibé dala barak AI ne'e buat ne'ebé AI fornese la mai fonte ne'ebé kredivel. Maibé la tan dalan mós atu AI. Wainhira profesór ida hanesan hanorin, ita sente katak ladún tama ita-nia laran, ita husu AI atu ajuda esplika. Ajuda esplika, maibé ita-boot ita labele simu de'it. Ita mós tenke kritika. Agora hanesan mai ami nian, ami uza AI ho kuantidade ne'ebé mínimu tebetebes. Pesoalmente, ami uza tuur hamutuk hanoin, fahe hanoin ba malu, atu partilla koñesimentu, atu ita bele rezolve buat ida. AI ami uza wainhira ne'e sai hanesan dalan ikus ona. Maski intelijénsia artifisiál ajuda no fasilita atividade akadémika, maibé teknolojia ne'e mós dala barak fornese referénsia sira ne'ebé la kredivel, tanba ne'e utilizadór hotu presiza halo verifikasaun ba dadus sira, tanba intelijénsia artifisiál mós bele lori estudante sira ba prátika plájiu dijitál. Iha mós risku ne'ebé mak nu'udar estudante hetan bainhira utiliza artificial intelligence ne'e rasik. Tan ne'e, bainhira estudante ida utiliza AI la ho responsabilidade, entaun ida-ne'e sei fó efeitu estudante sei dependénsia totál ba iha artificial intelligence. Entaun estudante sei baruk atu pensa, atu hanoin, utiliza ninia sérebru umanu. Ida-ne'e atu dehan de'it, bainhira ita ko'alia kona-ba kualidade rekursu umanu, ita labele atu atinjidu tanba estudante ne'e garante ona ba AI. AI mak halo ona ninia traballu sientífiku sira. I aleinde ida-ne'e, AI mós kada vez nia fó referénsia ne'ebé mak ha'u bele dehan referénsia ne'ebé sala. Bainhira ita buka referénsia, ita buka hela autór ida nia naran, sobre sitasaun ruma, nia sei fó autór ida ne'ebé mak ita dehan imajináriu. Bainhira ita la halo verifikasaun fila fali, entaun ita uza ona referénsia ne'ebé mak imajináriu iha ita-nia traballu sientífiku. Ida-ne'e la kredibilidade ona iha ita-nia traballu ne'e rasik. I aleinde ida-ne'e, AI mós kada vez halo estudante sira halo plájiu dijitál. Estudante sei kópia tomak de'it traballu husi AI ne'ebé mak AI fó sai, no ida-ne'e sei hamosu plájiu dijitál ba estudante sira. Tanba sira hatene katak, se kuandu ha'u fó instrusaun ba AI ida-ne'e, nia mak sei fó análize, nia mak sei halo análize krítiku, hodi oferese mai ha'u. Entaun, ida-ne'e afeta tebes ba estudante sira ninia kakutak. Ema bele dehan AI mosu buat di'ak, maibé kuandu ita uza sala, entaun ita nu'udar estudante, ita sei mukit iha hanoin, ita sei mukit iha pensamentu ida ne'ebé mak krítiku. Husi regra sira-ne'e bele kontrola estudante sira iha utilizasaun AI nian. Bainhira la iha regra, estudante sira sei uza AI tuir sira-nia hakarak. Sira sei la tuir regra ne'ebé mak iha. Tan ne'e, ha'u hanoin presiza tebes ba estudante, ba instituisaun universitáriu sira atu kria regra sobre utilizasaun artificial intelligence nian. Atu nune'e bele regula estudante sira, bele uza maibé tuir nia dalan, bele uza tuir responsabilidade ne'ebé mak sira. Primeiru ba eskola, segundu ba governu. Primeiru ba eskola, ha'u hanoin katak, hanesan ohin profesór rasik reklama katak iha UNPAZ, seidauk iha regulamentu ne'ebé mak atu regula estudante sira ne'ebé mak uza AI. Maibé ha'u, hanesan rekomendasaun karik ba Universidade da Paz, di'ak liu atu halo mentu ida ne'ebé mak bele regula estudante no detekta atu nune'e bele hetan plajiarizmu sira, liuliu iha monografia, faze monografia ka traballu loroloron. Ida-ne'e ajuda tebes, tuir ha'u-nia haree, ha'u-nia kolega estudante sira liuliu ami finalista, agora kuaze barak hahú uza AI. No husi ne'ebá, ha'u fiar katak sei halakon hanoin krítiku sira husi estudante. Ezisténsia intelijénsia artifisiál hamosu ideia pró no kontra iha mundu teknolojia ne'ebé avansadu. Timor-Leste presiza investe iha área ne'e, maski nasaun barak iha mundu akadémiku preokupa ho nia impaktu, tan ne'e governu Timor-Leste hahú investe ona iha era modernu ne'e, hodi autoriza universidade sira atu uza intelijénsia artifisiál iha prosesu aprendizajen, maibé tenke bazeia ba regra akadémika ne'ebé kredivel. Eziste iha kualkér nesesidade ba interese, tantu peskiza, tantu download ba livru, halo vídeo, halo múzika, ba kualkér produtu, até investimentu iha merkadu finanseiru mós bele uza AI atu kálkulu retornu sira. Dalan ida mak ne'e tenke halo investimentu. Difisil. Timor-Leste, ha'u hanoin, atraza uitoan atu autoriza ba universidade sira até atu utiliza AI. Mas universidade sira, nasaun barak, kuandu deklara ona ba utilizasaun AI, ita Timor seidauk book an. Ita Timor foin mak iha tinan kotuk, últimu mês ou últimu anu, 2025, mas AI bele mosu antes 2020, 21, ita atraza tinan hira kedas. Entaun, AI mosu kuandu iha nasaun barak, por ezemplu, Indonézia, orienta kedas ba iha Ministériu Ensinu Superiór, oinsá atu bele utiliza AI iha nivel universidade i estudante sira. Universitáriu barak mak koñese no uza ona intelijénsia artifisiál iha prosesu aprendizajen no ba sira-nia traballu nian, tan ne'e dosente sira mós tenke iha koñesimentu kona-ba ferramenta intelijénsia artifisiál nian, nune'e bele fasilita sira hodi kria kontrolu ne'ebé di'ak ba estudante sira. Estudante sira barak seidauk utiliza, maibé universidade la iha kontrolu ba ida-ne'e. Maibé universidade mós iha parte ida mós iha, ba oin ne'e sei halo kontrolu ba ida-ne'e. Tanba ita hatene katak AI, ezisténsia AI ne'e, iha parte balu bele utiliza fali AI rasik atu detekta fali katak ida-ne'e ne'e hakerek ne'e uza duni ne'ebé nia obra rasik ka, nia kakutak ka, nia ideia rasik ka, ou nia keta kopia husi fonte seluk ne'ebé maka mai husi plataforma dijitál ita ohin dehan intelijénsia artifisiál ne'e rasik. Iha ida rua ne'ebé maka mosu ami sempre uza plagiarism checker para atu hatene katak persentajen hira maka estudante sira ne'e uza ba iha, uza AI ba hakerek ida-ne'e. Se ida-ne'e, ha'u hanoin ne'e, ida-ne'e la'ós sai dezafiu. Maibé ida-ne'e hanesan fó hanoin para oinsá, hanesan manorin ida prepara an di'ak liután, oinsá bele orienta estudante ne'e. Tanba ita dehan katak ezisténsia AI ne'e, la'ós dehan katak sai tantangan mai, maibé ida-ne'e obriga ita para oinsá ita bele adapta ho situasaun ida ne'ebé agora daudaun la'o iha mundu. Enkuantu ne'e, atu minimiza prátika plájiu akadémika, iha instituisaun ensinu superiór balun maka uza sítiu ka website espesífiku hodi identifika estudante sira-nia servisu, liuliu bainhira sira uza fali intelijénsia artifisiál ka AI hodi halo sira-nia traballu. Kapasidade mínimu tebes ne'e, entaun bele difikulta estudante ne'e, i ita rasik bele deteta katak estudante normalmente iha aula nia kapasidade de intelektu atu hakerek buat ruma mós fraku. Entaun atu ko'alia de'it mós nia dala ruma hanesan be la iha liafuan di'ak atu ko'alia. Entaun ita haree husi parte ida-ne'e, ita deteta ona katak ida-ne'e la presiza mós nia hakerek husi traballu ruma nia hakerek kapás ne'e, ita bele deteta ona katak ida-ne'e normalmente ne'e AI mak fó tulun ba nia. Ferramenta ne'ebé normalmente iha ona ita uza website barbarak iha ne'ebá, iha, por ezemplu, hanesan GPTZero, ou ZeroGPT, ou mós iha Turnitin. Iha ne'ebá, ita bele haree de'it, deteta de'it labarik nia liafuan ne'e, sira hakerek traballu ruma, ita haree letra ne'e de'it, por ezemplu, letra ne'e hanesan linguajen ne'e ema dehan dalam husi língua Indonesia ne'e bahasa tinggi. Entaun ita haree normalmente hanesan ohin ha'u esplika labarik ne'e, nia liafuan ne'e normál de'it, maibé nia hakerek ne'e liafuan mós aas, aas de'it. Entaun husi ida-ne'e ne'e, ita lee de'it mós ita bele deteta. Entaun husi tan husi hanesan dehan tools, tools ne'ebé mak atu ajuda ita ne'e mak ita bele utiliza fali husi hanesan ferramenta sira, por ezemplu, hanesan GPTZero, Turnitin, sira-ne'e ita bele deteksi katak, oh, sira foti duni husi AI. Maibé normalmente husi universidade to'o agora ami seidauk kria sistema atu bele deteta ida-ne'e. Maibé husi dosente sira pesoalmente sira fó traballu ba estudante, entaun iha momentu estudante sira hatama fali, sira bele teste husi ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun sira-ne'e, Ajénsia Teknolojia Informasaun no Komunikasaun, TIC Timor, husu ba universidade sira atu servisu hamutuk ho operadór telekomunikasaun sira ne'ebé eziste iha rai-laran. Kolaborasaun ne'e ho objetivu atu fasilita universidade sira hodi fó inovasaun di'ak ba estudante sira iha prosesu aprendizajen, nune'e bele prevene prátika plájiu iha mundu akadémiku. Ha'u hanoin kona-ba ida-ne'e ne'e, tenke servisu hamutuk ho entidade tomak, inklui ho operadór telekomunikasaun sira, no mós ISP sira. Tanba AI buat ida ne'ebé ke teknolojia ne'ebé ke avansadu, iha nasaun seluk sira utiliza lori ba iha aspetu oioin. Hanesan mós agora daudaun Amérika, Israel utiliza AI ne'e nu'udar parte ida bele fasilita ba sira-nia intelijénsia. Ita seidauk bele to'o iha faze ida-ne'e tanba presiza halo sosializasaun ne'ebé ke di'ak. Ha'u hanoin universidade sira mós tenke aware ona ho ida-ne'e katak sira bainhira utiliza AI ne'e ba iha buat sira ne'ebé ke inovasaun. Inovasaun ne'ebé ke fó universidades no mós iha eskola-eskola sira katak AI ne'e buat fasilidade ou sistema ida ne'ebé fasilita ita atu bele lori hamenus ita-nia servisu. Por ezemplu, halo saida kona-ba, por ezemplu, ita hakarak halo peskiza buat ruma, bele utiliza AI ne'e sai nu'udar meius ida atu ajuda lori halo peskizasaun. Mas la'ós 100% ita depende ba nia. Nia bele fó meius hotu ba ita, maibé ita mós tenke iha atu lori haree katak ida ne'ebé mak ita bele utiliza, ida ne'ebé mak lae. Nia la'ós 100% ne'e mai perfeitu, lae. Nia mós iha limitasaun. AI la'ós 100% ne'e perfeitu, lae. Aleinde ne'e, intelijénsia artifisiál mós sei fó impaktu boot ba sosiedade iha Timor-Leste. Realidade hatudu katak ema barak uza ona teknolojia ne'e la ho responsabilidade. Dezafiu boot mak intelijénsia artifisiál la proteje ema seluk nia privasidade, nune'e mós bele kria no habelar informasaun falsu ka hoax ne'ebé bele lori konfuzaun ba komunidade sira. Ho ida-ne'e, governu presiza kria lei no regra ruma hodi kontrola utilizadór sira ne'ebé uza intelijénsia artifisiál ho dalan ne'ebé la responsavel, pasu ne'e importante tebes hodi abitua no eduka sosiedade sira nune'e bele moris ho hakmatek iha era dijitalizasaun ne'ebé avansadu agora. Buat barak ne'ebé akontese tan mak, ohin sira uza AI ba halo buat ne'ebé la di'ak. Ezemplu, ema nia fotografia sira-ne'e, sira halo sai fali fotografia ne'ebé ke la di'ak, ne'e buat ne'ebé ke sira halo sein konsiénsia. Ita tenke iha konsiénsia oinsá uza AI ida-ne'e atu di'ak, atu ajuda ita, labele estraga fali ita. Maibé ha'u presizamente ita tenke iha lei ne'ebé ke atu regula, norma regula ema nia halo kona-ba AI. Tanba ne'e akontese beibeik ona. Ema balu foti ema nia fotografia sein lisensa, halo sai AI ne'ebé ke halo buat ne'ebé ke bele prejudika ema nia bom nome, ema nia kredibilidade, halo vídeo ne'ebé la di'ak, fotografia ne'ebé la di'ak. Ita presiza norma ne'ebé ke atu bele regula ema nia konduta relasiona ho AI ne'e rasik. Tanba, wainhira ita husik livre, sei sai problema boot ida ba oin. Mezmu agora ki'ikoan. Ba oin, ba oin sei sai problema ne'ebé boot. Ita presiza iha lei ka norma ne'ebé ke atu regula ema nia lala'ok, ema nia uza, ema nia asesu AI ne'e ho di'ak. Ho maneira ne'ebé ke bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Labele atu estraga fali ema seluk. Timor-Leste seidauk iha lei ruma hodi regula ka kontrola utilizadór sira ne'ebé la responsavel no viola ema seluk nia privasidade. Enkuantu to'o agora, lei sibernétiku ka lei krime informátiku ne'ebé labele kondena krime sira ne'ebé komete husi utilizadór sira iha mundu dijitál, sei iha hela prosesu diskusaun nia laran. Atu ko'alia kona-ba lei, governu iha ona lei kona-ba AI, ha'u hanoin ida-ne'e seidauk. Em termos ida-ne'e seidauk iha lei ida kona-ba atu kontrolu utilizasaun AI ne'e seidauk. Ida-ne'e ha'u hanoin katak liga ho saida, SECOM nia servisu, SECOM bele halo liña koordenasaun ho ministériu relevante para haree aspetu ida-ne'e, lori regula kona-ba utilizasaun AI ne'e, ne'ebé ke ho responsabilidade. Agora daudaun ita labele ko'alia kona-ba AI ne'e viola ou la viola, tanba ita seidauk iha lei ida ne'ebé bele regula kona-ba utilizasaun AI, i no mós kona-ba utilizasaun Facebook sira-ne'e, tanba ita seidauk iha, seidauk aprova lei be cyber crime ne'e. Ida-ne'e ita labele, bainhira ou iha, ha'u la hatene iha Kódigu Penál ruma ne'ebé ke bele fó fali vantajen para bele kondena ida-ne'e nu'udar krime, ne'e ita haree fila fali ba iha be Kódigu Penál Ministériu Públiku nian. Timor-Leste presiza halo sosializasaun ba sosiedade no entidade governu sira hotu kona-ba seguransa sibernétika. Aleinde ne'e, presiza mós fó formasaun ne'ebé kle'an, tanba nu'udar nasaun ne'ebé sai ona membru ba ASEAN, Timor-Leste presiza adota padraun kredivel sira ne'ebé membru seluk uza ona hodi proteje sira-nia privasidade dijitál. Ikus liu ida importante mak tenke iha regulamentu ne'ebé ke forte ba atu kontrola utilizasaun AI. Ne'e ida-ne'e mak mais importánsia. Formasaun ba, sosializasaun no formasaun ba entidade tomak. La'ós sosiedade de'it, maibé entidade governu nian mós presiza. Hotu-hotu tanba agora mós hotu-hotu barak iha nasaun, ita tama iha Ázia ne'e barak liu agora ne'e ko'alia kona-ba AI ho cyber security. Ne'ebé ita hakarak ka lakohi tenke adota ida-ne'e. No presiza tebes atu halo sosializasaun no formasaun ba entidade tomak, liuliu ba sosiedade. Ohin loron utilizasaun intelijénsia artifisiál fó vantajen no dezvantajen iha área oioin, hanesan edukasaun, saúde, negósiu no governasaun, hodi aumenta efisiénsia no oportunidade ba inovasaun foun, maibé eziste mós dezafiu lubun ne'ebé governu presiza kria lei hodi kontrola, liuliu tau atensaun ba privasidade, seguransa dadus no ba utilizadór sira ne'ebé depende de'it ba intelijénsia artifisiál, la ho responsabilidade no valór étika. Iha futuru, intelijénsia artifisiál bele mós substitui servisu ema nian, ne'ebé bele kria risku dezempregu iha rai-laran. Aleinde ne'e, risku sira ne'ebé bele afeta estudante sira mak hanesan dependénsia mentál, plájiu dijitál no lakon abilidade analítika. Enkuantu iha sosiedade, intelijénsia artifisiál bele hamosu informasaun falsu ka hoax, tanba utilizadór barak seidauk iha koñesimentu aas kona-ba privasidade dijitál no dezigualdade dijitál. Atu evita abuzu husi utilizadór sira ne'ebé la responsavel, governu Timor-Leste presiza foti pasu legál hodi fó protesaun ba dadus pesoál, kria kódigu étika intelijénsia artifisiál, no haforsa edukasaun literasia dijitál. Realidade hatudu katak intelijénsia artifisiál labele evita ona. Iha Timor-Leste, utilizasaun AI kontinua aumenta, lori benefísiu ba edukasaun, servisu no komunikasaun. Maibé sein orientasaun no responsabilidade, risku sira bele mosu no afeta ba jerasaun foun. Tanba ne'e papél edukasaun, governu no sosiedade tomak sai determinante atu garante katak teknolojia ida-ne'e uza ho étika no konsiénsia. Hodi nune'e, AI la'ós de'it sai ferramenta modernu, maibé mós sai aliadu ba dezenvolvimentu nasionál. Ekipa kobertura, GMN.